Sjochst dat al wat in oare ding. Dennis syn prachtige vers 650. Yes, does it. Miep miep. Helje my in pizza op. No, dit is de kamper. Oh jee. Hierboven leit de heer Dennis te kampearen fannacht. Machtich.